Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Keluarga besar Ananda Muhammad Reza Maulana Syahid, saq berembe pelungguh titiang niki hormati, cintai, insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, para asatidz, pemuka agama, pemuka masyarakat, hadirin jamaah tahlilan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring meriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring meriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh titiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak-bapak jamaah tahlilan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, segala sesuatu atau selapuq lakeh saq tetakdiran terjadi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik nike saq terjadi eleq dunie niki maupun saq terjadi eleq diri pribadi pelungguh titiang niki, selapuq nike ie jalan perkenalan diriq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena awaluddin, awal pelungguh titiang beragame nike adalah ma'rifatullah. Harus hukum pelungguh titiang niki untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga segala sesuatu saq terjadi nike, nikelah jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala perkenalan diriq ojok pelungguh titiang niki. Dalam Al-Quranul Karim, surat Al-Hadid ayat 22, Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun bemanik, "Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitab min qabli an nabra'aha. Dzalika." Bapak-bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, selapuq saq terjadi, ma asaba min musibatin fil ardi, selapuq lakeh saq terjadi eleq dunie niki, maupun saq terjadi eleq diri pelungguh titiang niki, selapuq nike sampun tentuang, sampun tulis isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq sopoq kitab saq keparan aran Lauhil Mahfuz. Qabla an nabra'aha, sendeqman pelungguh titiang telahiran ojok dunie niki. Jadi, sendeqman pelungguh titiang telahiran ojok dunie niki, selapuq kelapan idup pelungguh titiang niki sampun tetentuang, sampun tetulis isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna dzalika 'alallahi yasir. Saq maraq nike, ie molah, ie gampang bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lamun teiteng leq perjalanan idup pelungguh titiang saq bilang jelo niki, empat perkare langan perkenalan diriq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan niki wajib pelungguh titiang niki sampun telalui, sampun tealamin saq empat perkare nike. Silih berganti, bergantian atau begiliran saq empat perkare nike terjadi eleq diri pelungguh titiang niki. Saq pertame, pengican nikmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq pelungguh titiang niki sampun tekican nikmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat saq tekican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikelah jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala perkenalan diriq nuju pelungguh tetiang niki melalui nikmat saq tekican pelungguh tetiang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Selapuq lakeh bentuk nikmat saq araq leq diriq pelungguh tetiang niki, selapuqan nike ie dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik niki nikmat saq masih tekican taoq nengkejep, masih tekican longgar perembukan, masih tekican jantung berdetak dengan normal, dan lain sebagainya. Selapuq nike ie jalan perkenalan diriq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi pelungguh tetiang saq mele periteng, bagi pelungguh tetiang saq mele merenung. 24 jam pelungguh tetiang niki ndeq uwah setelah berembuk. Basa ican pelungguh tetiang niki tao berembuk ndeq araq lain adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan melalui embuk saq sugul tame niki, pelungguh tetiang mengenal Allah, pelungguh tetiang senantiasa mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq embuk niki adalah salah sopoq nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian setiap saat pelungguh tetiang tekican taoq nengkejep, baik secara gumane maupun ndeq gumane, saq taoq nengkejep niki pun adalah nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian jantung pelungguh tetiang tetep berdetak, sadar ndeq sadar, atur ndeq atur, ndeq tao atur endah detakan jantung niki. Dalem keadaan tengase maupun tepidem ndeq uwah istirahat jantung niki berdetak. Niki pun nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sanget isiq berharge. Dait niki pun ie jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala memperkenalkan dirinya ojok pelungguh tetiang saq jari panjak niki. Nah, nikilah saq perlu pelungguh tetiang iaq renung, iaq iteng. Sengaq segale saq terjadi leq pelungguh tetiang niki, ialah jalan Allah Ta'ala perkenalan diriq nojok pelungguh tetiang niki. Nah, kemudian saq kedue, saq terjadi leq diri setiap makhluk Allah saq aran manusie nike, ie jari langan Allah Subhanahu wa Ta'ala memperkenalan diriq adalah musibah. Dalem idup pelungguh tetiang niki, pasti pelungguh tetiang niki sampun tedait musibah. Maraq saq terjadi mangkin leq deriki. Pasti pelungguh tetiang sampun tedait penyusah. Pasti sampun pelungguh tetiang niki dait penyakit. Pasti pelungguh tetiang niki yaq sampun kelangan berbagai macam musibah niki. Bahkan saq petong sandal, saq telang sandal nike pun termasuk musibah. Ie jalan perkenalan diriq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie kembe buq tekican musibah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq inget bahwa tetu-tetu pelungguh tetiang niki ndeq tebedoe daye upaye, ndeq tebedoe daye kekuatan sehingge ndeq tao atur diriq. Busan jari atur pelungguh tetiang niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge teceritaq badaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, berembe sikep, berembe care leq dalem saq terimaq segale macem, segale bentuk musibah nike. Alladzina qalu idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, jari tatkale pelungguh tetiang tekican musibah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi pun bentuk, napi pun merek musibah nike, baik yang telang sandal, yang petoq sandal, baik kematian, penyakit, selapuq nike harus pelungguh tetiang menyadari inna lillah. Tetu-tetu kami, mbe saq tekene kami, diriq kance selapuq saq araq leq luah diriq saq merase tengipian. Baik nike anak, baik nike senine, baik nike kebon, bangke, motor, selapuq lakeh saq merase tengipian, ie kene tetu-tetu kami. Lillah, milik Allah. Berarti selapuq nike saq ngipian adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari lamun tuaq sadar selapuq nike Allah Subhanahu wa Ta'ala jari ni piaq, uli kanggo-kanggo Allah Subhanahu wa Ta'ala berbicara liaq bait, piran liaq bait, karena ie ni piaq. Wa inna ilaihi raji'un. Jari saq tetuntut eleq pelungguh tetiang niki adalah harus terite. Lamun tuaq sadar bahwa selapuq nike Allah Subhanahu wa Ta'ala doang ni piaq, berarti harus tiaq ride. Berembe pun entan yaq tebait, piran pun yaq tebait isiq saq ni piaq, pelungguh tetiang niki harus ride. Napi jari upaq saq ride nike? Saq pertame yaq tekican keselamatan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Saq pertame jari upaq lamun teride, yaq tekican keselamatan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq kenen sebawaq dunie niki manusie yaq selametan, nggih. Lamun Allah saq sekeq niki yaq ndeq selametan. Laguq lamun Allah saq sekeq niki yaq selametan pelungguh tetiang, walaupun selapuq manusie sebawaq langit niki yaq celakeang pelungguh tetiang, ndeq tebau celake. Nah, niki upaq langan sabar. Apabile pelungguh tetiang sabar hadapi segale bentuk musibah. Nah, kemudian yaq tekican rahmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi kene rahmat nike? Periakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun wah Allah Subhanahu wa Ta'ala periakan pelungguh tetiang, walaupun sebawaq langit niki yaq meriang pelungguh tetiang, tetep yaq jari dengan selamet. Nah, niki upaq sabar. Napi bile pelungguh tetiang bersabar jari dalem saq hadapi atau terima musibah saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saq ketelun, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiase yaq bimbing, yaq tuntun pelungguh tetiang niki. Wa ulaika humul muhtadun. Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri saq yaq jari bimbing, saq yaq jari tuntun pelungguh tetiang niki. Berembe care yaq tebimbing, yaq tetuntun isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Leq dalem ayat saq lainan Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun bemanik, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu bareng kance pelungguh tetiang niki, eleq mbe pun juaq taoq pelungguh tetiang niki. Napi masalah nane wah ndeq tesadari, wah ndeq terasai, sedetik ndeq tuah tebilin isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq berjam-berjam ndeq tuah sadar pelungguh tetiang niki. Nah, laguq lamun tuah mauq petunjuk langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun tebimbing isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah senantiasa pelungguh tetiang niki selalu tiaq merasakan bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sedetik pun ndeq tuah tebilin isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge dalil akli saq araq leq diri pelungguh tetiang niki, napas pelungguh tetiang niki. 24 jam sejelo sekelem ndeq tuah tebilin isiq napas. Segale pegawean selalu tegaweq ndeq tetao gaweq lamun ndeq berembuk atau ndeq bernapas. Laguq wah tinget piran tame napas, piran sugul napas. Buq napi lagi Allah Taala saq sugulan napas, saq tamaq napas, yaq tetao inget. Napas doang saq terase leq idung ndeq tuah inget. Buq keling Allah Taala yaq tetao inget. Saq tetep bareng kance pelungguh tetiang leq mbe pun juaq taoq pelungguh tetiang niki melinggih melungguh. Nah, buq niki jari upaq napi bile pelungguh tetiang yaq sabar leq dalem saq terimaq, leq dalem saq hadapi, leq dalem saq jalani. Napi pun musibah saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saq ketelu, saq terjadi leq diri pelungguh tetiang niki jari jalan keluar, jari jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perkenalan diri nuju pelungguh tetiang niki adalah pegawean solah atau taat. Selapuq pelungguh tetiang niki sampun tedoang gaweq pegawean solah, pegawean taat. Termasuk leq saat saq mangkin niki nyike laloq tegaweq pegawean solah. Nah, buq ie jalan Allah Taala perkenalan diri, adeq saq sadar, adeq saq inget. bahwa saq ican pelungguh titiang angen mele gaweq solah adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie saq ican pelungguh titiang mele gaweq pegawean solah. Wa ma tasyauna illa an yasya Allahu rabbul alamin. Ndeq naraq sipun juaq kau berangen gaweq pegawean solah, lamun ndeq tekican angen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saq ican pelungguh titiang kekuatan adalah Allah. Saq ican pelungguh titiang ilmu adalah Allah. Inti kesimpulan nike, buq tegaweq pegawean-pegawean solah niki, adeq sadar, adeq inget bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican pelungguh titiang kemampuan, kekuatan leq dalem saq gaweq pegawean-pegawean saq solah niki. Kemudian saq terakhir, saq tetep terjadi, saq begiliran terjadi leq diri setiap manusia adalah gaweq pegawean dose. Ndeq naraq leq antare selapuq pelungguh titiang niki ndeq uwah bermaksiat. Pasti pelungguh titiang niki sampun bermaksiat. Nah, nikilah jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala perkenalan diri ojok pelungguh titiang niki melalui saq gaweq tedose niki. Adeq saq sadar bahwa saq takdiran pelungguh titiang niki saq gaweq dose adalah Allah. Napi sebab, "Innallaha yuhibbut tawwabin." Tetu-tetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ie betunah kangen, Ie seneng jenoh leq panjak-panjak saq bertaubat. Ndeq tao ie bertaubat lamun ndeq tetakdiran gaweq dose juluq. Nah, maraq niki lah hikmah pelungguh titiang niki buq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala secare bergiliran tegaweq saq empat perkare nike. Pertame, tekican nikmat, kedue, tekican musibah, ketelu, tekican taat, keempat, tekican tegaweq maksiat. Selapuq nike jari jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala memperkenalkan dirinya tipaq pelungguh titiang niki berdasarkan awaludin ma'rifatullah, karena awal pertame pelungguh titiang niki beragame adalah harus mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekedar niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.